Simri nangsong, nanghu nepharan pale damji pulote akachesong. Chiklo longso an chejoji le bor-ine, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte, malong birseng ajurli kangsam, langroi chithingki li kachingkhang, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte ne. The blood on the wall, so you might as well just admit it. And bleach out the stains, commit to forgetting sight. Your bathers of empty and blank. Then we feed the single pathetic trace of this. Simri nangsong, nanghu nepharan pale damji pulote akachesong. Chiklo longso an chejoji le bor-ine, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte, malong birseng ajurli kangsam, langroi chithingki li kachingkhang, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte ne. Madu kham ke un-e ne. Irbi abolong, sarjon kimi pangbar aman athai ave, son suri ason. Asai dorep eson atovar move, sampung vet kachilone kengkam, loti ajak ke ahok ting-olang, sampung vet kachilone kengkam, loti ajak ke ahok ting-olang, malong birseng ajurli kangsam, langroi chithingki li kachingkhang, ning kethe arveng dotike, kangjar pate lang chingtonte ne. Madu kham ke un-e ne. Wow, di ingmithur phrong an pen lo. Oh, kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum puthot studio along kachepapon, ilitum kachinghon nei, ilitum aso angjir lo. Alangliphan ke ove kimi atum ke kachinine abang si avelo, more than 95% of our youths, our youngster, alangli alun karju pensi aning cheparong lo. Athema sopinso playback singer, professional singer ke nangman abang dopiklo. Sitame so-arlo di classical, folk, including western, laso combination kelun thek abangpi durepiklang. Inut banghini nangklang tahai lo. Sitame ove kimi pen ke she's one of the best among the best. Lasi alangli ke Jirmin Hansepi, alangli ke Arveng Alun labangso album release det pen, penang an viral lo, penang an atum reels cheselam lo, penang an atum, are komatsi kelun lo laso alunjir. Mame ke AI ma, mate ke, mame ke komame Naga pi tong palun ma. Jo lason mane mixed reaction do. Sitame labangso alunjir nelitum kelong ke ilitum ta kopai lo. Athema ove kimi atum aphan akenangsot di, music can change our society, make a difference. Lasi pini Jirmi aphan, pini studio along, by telephone neli alangphan birta enlo, she is so polite, nang receive lo, anke alangphan appointment enlo, anke alangli within 5 minutes alangli dak studio along vanglo. So thank you so much for coming to the studio. Anke, te nangli ahin pen le, intro abang chipinoi, like, nangli parents amen, sarpi sarbura amen, lapen rong binong, lapen schooling, kechengsi schooling konat pen lo. Kardom, neli men Jirmin Hansepi, neli school kedun cheng lake, Saint Mary's, Saint Mary's dak. Diphu ma? Diphu ma. Okay, okay. Diphu ma si dun, lapen cheterek thulo. Kacheterek do o. Dak Saint Mary's dundet pen, Bokajan, High Mountain. Opo ya? Hadak dunlo. Oh. Amat last matric ketok ke dak DAV school pen. Oh. Oh. Hula, mane parents transfer pon ma? Ma? Kali, kali. Lapulo. Arveng bumai jar. Oh, arveng bumai jar. Okay, okay. Anke, ladet. Oh, neli pei amen lake Tuka Engtipi. Okay. Lapen neli po amen lake, Muniram Hanse. Oh, alangli pini, klem ingbom. Neli pei, pini pension si pini bo. Oh, pei po ma. Abangke, oh. Pini voreng anghoi pei. La neli pei ke, LDA, dak Rengbonghom lo. Oh, acha, acha. Te nangtum korte bang ko-an ne? Korte ne pen pen bang kethom. Pinso inut. Pinso ave, arloso angse. Neli akebisi lo. Okay, okay. Aklengsi ke, amen ke? Aklengsi ke, Urmikha Hansepi, lapen adak vam abang ke Dalimi Hansepi. Okay, tell us little about your sisters. Neli aklengsi abang ke chidun ik-et lo. Okay. Oh, la pini Kheroni si kele. Oh. Kheroni lelo, amat, ne tepo abang, Morigaon, Dhing. Oh. Dhing si hadak job klembom. Oh, paya. Amat hadak si dodun kok. Okay. Lapen, oh, neli, adak vam abang ke Tumpreng si sakori klem. Oh, lele lang bo. Lele lang lo abang ke. Oh, nangtum ta job oriented. Ne abang ke hem si do. Oh. Ne abang. Koson lo ke? Schooling, pen matric pass det pen konat lo college? Matric pass det pen, pini higher secondary abang ke dak Renu Terangpi si dun. Lapen college. Okay. College an lo. Amat non la back paper do le, la chepa clear le. Oh, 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 oh. Jirmin Hansepi, alangli kethek ason alam mo neli sapu than pon ingtu. Alangli ke bridal makeup ta koribom, mate alangli makeup artist. Lapen ke so-arlo atum di kechengsi a-job ke makeup ta isi lo. Mane self independence langdamlo pulote. She is a makeup artist. Lapen ke alangli ke Barbie doll di, son doll, ilitum doll lo varieties doll di. Kibu hedi. Kibu. Oh. Oh, lason crochet kibu. Pusi pu. Oh, lason crochet. Acha. Anke la hon pen lok lo lagi bu he. Hon pen lok lo di? Hon, tula. Lapen lok lo ajat ta bu me. Ajat ta cheplang la bu lo pute hedi. Oh, Doraemon ta. Doraemon ta bu me, Munit ta bu me. Oh. Ajat ta bu me. Oh. Then how did you learn? Laso apot, ning charli abang ke neli pei si nangthan. Kechengsi ke hedi. Oh. Amat la basic basic abang ke neli pei nangthan lo. Amat, ajahak abang ke ne YouTube pensi le. Oh. YouTube lo. Amat ke koson laso ahormu abang ke, commercial. Laso apot, ne Instagram page do. Ladak pen pini long, par ke dak pen lapu jorbom, bang atum nang order bom, online. Lapu order, online lo. Koson lo, Doraemon jongsi human size pulote ko-an bak, how much it may cost? Human size pute. Koson lo, hisap nangkok mati di, mane, ahon. Ahon pen. Atula pen. Ahon, atula, oh, ilin pensi 800. Okay, okay, okay. Anke la hon abang ke ekhot si 80 rupees. Okay. Anke la kibu dolang la ko-an din ma nangji la dolang. Anke arnisi tangte support roi sip sita hedi. Oh. Tin din bak neng la human size lo an an bak pute hedi. Dam uji. Ador hedi. Do, penang damji la. Human size an abang ke bu bilang sita la asap sap he. Oh. La 3000 la an an puriri. Oh. Ajahak abang ke. Jo langtha, alangli ke lo ta charlibom. Singing ta professional man-etlo. Pen college ta dunbom. Ke part time ta lahai business ta klembom. Lasi ahok di kethek atum pu alangliphan song song ilitum churu ponvek nangji. So, sister atum ke kopilo ke, mane alanglitum ke, mane latum ta lun thek ma? Lunle, latum abang ke. Te nanglitum family angbong komatlo ke lun lun ke? Lun kelun la neli bong cousin hedi, la ta lun lun, chokam kuru lang ni. Oh, acha, acha. Cousin lo labang. Ako cousin dolang inut, Sarbamon Kiri. Ola Riso Akai. Ladak do lata lun lun. Acha, sob halatum apart man atum, acha, acha. Oh, mummy atum family? Oh, lapulo. Oh, te papa atum family pen mummy ave ma? Lapu lunle. Lunse po, lunse pi ave ma? Ave. Background music pen ma? Ave. Oh. Te kosonsi, mane, journey start lo as a music? Music. Pen kacherap. Music ne la, aphrang la Sarihojan kedun ahut, High Mountain School ladak kedun ahut hedi. Halaso ahut rock music hadak karju abang do. Amat ladak si ne abang inspire detlo la rock music abang he. Amat hadak pen iri bup ladak DAV ingdun. Ladak ahut pen la ne chechini do inut jirpo. Lasi mane la metal ahin hedi, metal alun abang. Ngopo ya? Oh, metal alun abang la, labang pen nelo nangparjulo amat ning dokkhak jalo la unique o bostu he. Alun abang mane unique o mati la ka arloso atum, arloso atum abang ladak Karbi Anglong along setame komhek lang. Avelang. Avelang. Duke dupun ne pine chi. Ave, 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 ave. Amat laso ahut si ne abang, neli abang mane ning dokkhak jalo mane unique ta unique o. Lapen hala addressing at kachingthang dun ta he. Aki-ik, choi ki-ik po, chelon o titi ne abang atheklong long. Amat ne ning dokkhak jalo so ahut abang, amat ingke ladak pensi la metal music abang ke, dak pensi ning dokdunlo. 2014 ahut pensi ne abang vocal abang ke laso ahut pensi charli. Vocal la, metal la, kangrong, lun kachingsek. Lahai abang halaso ahut pensi ne abang Ahormu abang ke hala pen tong pangchenglo ma? Halaso ahut pensi neli. Metal. Oh, lun, halaso ahut abang ke ini lapu hem kelun tap, lason cholo. Oh, acha. Amat la non lockdown ahut. Lockdown la 2020, la, laso along abang si la so ahut Facebook along active olo so ahut ne abang. Acha. La lun kelun la metal lun abang lunlo, amat isi alun do, laso alun lunlo, upload lo, amat laso ahut abang viral det. Amat laso ahut Nepal laso ahut nangchinilo, laso ahut Nepal pen abang dopik so ahut nangchini. Amat lapuson viral lo, amat ingke la non netum band members he. Laso ahut la pine lo, inut abang Bordili Terang pu do, la bassist si pine guitar he. Oh, lasi nephan pine phone nang call jalo, je band lason lason form nang pi jalo. Amat laso abang kroi un-elang ne ta. Mane hem atum ta pine jalo lason lo, metal alun. Amatsi la non 2000, ko-an lo, 23, 22, laso ahutsi, pine lo la Falcon along abang si kepidun chenglo. Band pen he. Amat laso ahut haidunde. Haidunde det. Acha, acha. Sitame la kecheng lang pulo. Kecheng, kecheng lang. First time lo. Lapen kacharli ta laso ahut ko-an lo, nithom. Nithom si charli chot. Amat ne abang ta thekdundedetlo laso ahut abang ke confuse detlo, koson lo, stage along koson tong do dam neng, tong do dam neng amat thekthedet. Amat ladet pen ke laso ahut ke haidun ke Redeemers, The Redeemers lo. Oh, acha, acha. Latum si haidunlo. Ladet pen puthot netum kelun un thu ladak zonal festival laso ahut nanghang. Dokmoka. Dokmoka along nanghanglo, laso ahut lun unlo, ko Dongka along ta nanghanglo, laso ahut lun unlo, amat laso ahut pen ma practice labang la stage kosonsi pine ning ma laso ahut abang ning dokoklo. Asi idea. Oh, labang idea dokoklo. Amat ladet pen Siang, Arunachal. Contest pidun. Oh, acha, acha. Dak contest pidunlo band pen. Laso ahut ko-an lo, sarita band do laso ahut, Karbi Anglong pen tinta, lapen Guwahati pen isi. Laso ahut pidunlo. Arunachal along, amat anparke ko-an lo, netum abang hai unchit, winner lo netum abang longdun. Oh, ho, ho, ho. Winner lo, ladet pen Optic Inertia pu atum do, dak Karbi Anglong pen. Latum ta haidunlo, lapen Redeemers atum ta haidunlo. Karbi Anglong si vanlaplo laso ahut hedi. Acha, acha. Ladet pen non Falcon. Falcon ladak pidun thulo netum abang. Amat laso ahut abang ke un undedetlo sitame best vocalist long unlo. Ako non het lang labang ke Meghalaya Tura. Tura pidun thulo. Ladak abang winner long unlo. Wah. Lapen laso winner ta long unlo. best vocalist, best drummer, oh, anke best guitar ta lo. Oh. Sob vanlaplo netum abang. Oh my God. Wow. Lapen amazing stories. Non abang kangton lang palo. So, mo festival. Lo. Neli nangli nombor kiri nini thom pen lo de, ke try. Amatsi nelitum ke office pen dak ke hadak na halaso Sariali. Tiniali. Tiniali. Pilo laphan. Mentila. Mentila Tiniali. Mentila Tiniali along neli phuska chobom. Phuska chobom ma, ma nangke phuska hala nangpi, netum ta pu ben alam pu chethan chethan ma nangli lam lero. Amat coincident, papa ta vang. Oh. Phuska kejor ma kali ho pu. Amat hala netum si he. Lake ante Jirmin apapa lake pu. Oh pu. Amat ke kardom sir pulo. Anke, oh, Teron sangho pu. Amat anke, oh, neli hala sopi a-number nang pu. Eh, kangrong abang he. Kangrong. Kangrong a-number nang ma pu. Oh, paya pulo. Kangrong pu pensi nangchini abang ong mena. Oh, nangli, nangli kangrong. Oh. Amat si ke neli number ta ke save ta. Kangrong. Jirmin pu, Jirmin ke do ma de di. Do. Amat si ke hadak ta within bracket, kangrong pusi save tan. Tangte ilitum hedi, non nangli lam ke chethan ponbom nang, sitame nangli kehaidun alun abang jongsi Karbi Anglong Live kelang rat aphan parju pon asonte, track do ma? A track ke avelang, lo kangrong alun. Kangrong alun, metal ko pilo nangli ante la hala viral det ta chok. La ta lo lason kangrong lo. Kangrong te kopi abang lo nangli heavy metal alun? Iji mane short abang lun tha? Netum dak nangthipdun ik de. Oh, all the best. Ha. Alun do ma di. Oh, kopi ma ning do. Nangli rik bom oi. Neli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachini pon ingtung abang lalo. Ilitum metal pulote, heavy metal pulote lamso kali. Lake normal kelun ason ra ilitum classical ta ho, pine pop ta ho, lason a-culture kali. Heavy metal ke prek ke prek pik, unique pik. Unique. Laso pirthe along kelutdun atum si chechinilo lake. Kalang. Nangli neli no common people, we can understand about the heavy metal. Nangli jongsi heavy metal jongsi nangli bang bang e pupu, phere ong de heavy metal arun rot nangpo ke bhut ta kaji pu. Aphrang netum ke hostel do sono. Jirlo por meyang se po heavy metal arun lot tanpo. Anke mek phrang tak bonge bhut ta chinilo ya chinilo. Laso ahormu abang do. Lasi. Penang penung atum aning dok-o-e anta la heavy metal dok-delo di. Ti. Lasi ahut pen nangphlung re ta ke theklo. Lalo ahut pen ke chemathaduk titi. Oh. Achoi le chi-itan ta chemathaduk titi. Sitame laso feel ke break man la, lake nanglitum si chinipo. Lake ni, oh, lang. So you got the track? Track. Kangrong kali chok bo. Chok to. Oh. English. Okay, nangparjing na. Track pen. Oh, okay. Ilitum puthot lun le arju ponlo na. Long-iklo ma? Long-ik. Lasi alangli ke arta ta jumpik lang di. Lasi ilitum akhei aphan ke lapuson kethek abangpi atum nangkeklang. Ahut pen ke manghu meme titi atum Karbi akhei so-arlo atum ta la-an paphranglo ke di. Lasi ilitum choro pon mek nang tangte, all the best. Thank you. Okay. Avril alun si lun-ikpo. Okay. Lake metal mane rock pu abang on. Ta hedi kangrong bai kali. Oh. Track di pala. Are you aware of what you make me feel? Baby, right now I feel invincible to you, like I'm not real. Didn't you feel me lock my arms around you? Why you turn away? Here's what I have to say. When I left to cry there, waiting outside there, greeting with the lost there. When I decided why should I care? 'Cause you weren't there when I was scared. I was so alone. You need to listen. I'm starting a trip, I'm losing my grip, and I'm in this thing alone. Oh, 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 yeah. Wah. Alangli ase ke isi unique do. Ase, ilitum Karbi pisi kelun ma pu ahut pen ke langding titilo. Aho, la-an pin di ase unique pik. Lasi, alangli laso ajoine si alangli ke vocalist, best vocalist ta kene kelonglo di. So laso band alam nangputang than tha, how the band's story started? Band, la halatum, netum a bandmates latum ta aphrang band dotanglo. Acha. Latum ke professional lo. Ban olo mati di. Hala Emo 69. Oh. Do, ladak a band members, latum along ke la Step Magots pu do. Step Magots la ta kangrong lo. Metal lo la ta. Acha, acha. Oh, latum a band members, atum matlo khali ne abang ke vocal si larchot. A vocalist si larchot lo. Oh, okay, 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 okay. Amatsi, mane arloso ta paklangdun si na. Karbi Anglong along avepin lang, North East along abang klangklepin lang. Oh. Di, amatsi, nephan abang nangpulo je, pini dun na. Lapen, koson lo puji, album. Album, music video lahai ta selam ma. Sitame first ke contest along haidun nangji. Oh. Ladak si monit atum nangchini mati di. Amatsi la, pini lo, 2023, 2022 aningkan si netum abang form lo, ladak pini lo, amat ke non abang ke, selam, music hai abang, selam bomlo lapen original abang, dolo ya jirthom, jirphli la-an pini lo sitame release lelang la official video lahai pensi, pini po release pin. Ante la band jongsi kaselam pulote, financial alam ta vangji po. Netum manager do. Acha, manager do? Do. Wow. Manager do la, pini, konam yang center asor. Center asor. Amen ke koson lo? Amen ke Rajesh Kro. Acha, band atum amen anuttin aphan ta nang introduce tha. Oh, band atum amen drummer lake Sikkim asor. Ha. Sikkim asor, laso alangli amen ke Sambit Sharma, Nepali. Sharma. So how come mane nanglitum a band ke from Diphu and a drummer is from Sikkim? First ko ke, alangli, dak Dimapur ta dodo. Okay, okay, okay. Anparke ne abang chinine he, alangliphan ke sitame, la netum bandmates latum si kachini amat lapu chepachinilo, latum ban olo mati aphrang pen lo. Oh. Amatsi la abang up down kuriri. La netum pini contest dunpo pute hadak Sikkim pen lo vangji, Diphu. Oh, paya. La practice lahai hadi, jamming lahai practice kurilo te dak ano vangpo. Oh. And, mane la through friends circle he, amatsi la aphan ta. Oh, drummer. Oh. Lalo lapen, Bordili Terang lake bassist. Acha. Lake lapu Japrajan asor. Okay. Okay. Aro? Anparke lead guitarist lake, Bokajan Jatin Taro. Taro, okay. Okay, another? Inut dolang, Jugesh Singnar. Okay. Labang ke Bokolia asor. Lang abang pilo? Labang ke pini rhythm. Okay. Te la camera pini ke malo nang ke kodun dun ke official camera? Official camera neli ta chinine sitame la netum manager si hedi. Lasi alang si handle. Lasi van ma. Lapen ne abang ke vocalist. Oh. So you are the only girls among all the boys. Okay. Kosonlo, how the people react, people, mane feedback ke kosonlo? Mane, when you perform, live performs di, in front of thousands crowd di, how the reaction, kosonlo, how you feel, and especially you are from a Karbi tribe, di, and you are the first woman, Karbi woman, to be performing heavy metal di. So this is a kind of a proud moment di. So kosonlo? Lalo, metal alun kelun pensi neliphan ta nangchinilo monit atum. Oh, kangrong. Ma kangrong pensi. Kangrong alun pensi nangchinilo. Oh. But ning chingsam hedi mane, ning chingsamnei abang ke la non, Siang Fest la Arunachal. Arunachal ladak contest dun ahut hedi. Hadak kaprek kaprek arong pen ta kevang abang do. Mane invited artist do hadak ta. Mizoram, Manipur. Anke la Nagaland pen ta hadak do, invited. Acha. Amat anke halatum nangkero tekang ma hedi mane arloso pen. Pinso si ta mane, pinso si ta nangnak. Ta arloso si kelun. Oh, amat anke latum ta shock detlo. Amat pinso ma arloso lo pu lapu nangkelang do. Oh, hedi amat. Normally rock band atum ke heavy metal atum ke pinso atum achu ham ti mati. Oh, oh. Lasi lake pinso. Oh, pinso lo, pinso lo pu ma pini neli hadak introduce lason chipilo anke neli si abang ke lason normal abang. Amat laso si pin arloso pu chini. Acha. Backstage abang si hedi. Amat laso si nangpulo mane aning arong olo phai hai lo amat. Neli ta ning sampik ano lahai pini kacharjulong pen ke. Oh, and latum ke, they are all from different part of the Northeast, di. Anke lahai feedback kelong ke, it give us boost and the kind of positive. Ne. Lapen arloso atum aphan ta ning runglo. Acha. Hadak ta hedi. La audience atum aphan ta he. Anke latum nang support dun o mati la arloso atum ta. Po, abisi along ini abang ta kachi. Anke la stage along ta performance ta mechat pong. Koson lo na family atum pen ke. Laso so ingrong arat pu pine son, nangpupe support do. Epo ke ne son. Support la ta. Epai ke? Neli pai ta lo. Koson lo, alangtum ta lason matha ma. Aphrang pen ta. Isupi son ke mo arnisi lason ingrong arat pu. Son mane heavy metal lason. Band form unji pu ke mathathe bo. Mathathe, acha, oh, acha. Sitame la ini lun lun hedi la non son la Arveng, Honjeng, lason abang pute. Neli pai abang, neli pai abang ke la-an si arjun long cholo la Arveng alun, lason hedi, la normal alun, lahai alun, kedun. Acha, la Arveng ke a lyrics ke komatlo? A lyrics ketok ke son ne ho. Okay, okay. Acha, tune ke mena le? Tune kali neli lapu lun chot. Acha, acha. Longbir, Longbir Terang. Oh, Longbir, okay, Longbir. Alang ke inut lammet pulo, lapen di, hirjir hirbang lo inut. Pen alangli thekser binong. Si alangliphan ta choro lo, labangso Arveng a lyrics ketok jumepik lo, jumepik. Lapen alangliphan a voice pen mane laso alunjir kelun hedi mane mepik ano. Laso apotsi rat pen a feedback ta mepik. Pen nelitum ke normally so-arlo atum aphan ke we karju mane koson lo, background nelitum 30, 40 years damlo pute itum ke Bari Rongpharpi di, Robina Kropi, lapen Pokhila Lekthepi, anke alanglitum alun si ilitum normally itum Karbi juntu itum original classical laso alun si arju. Anke Arveng pen ke anke prek dak. Prek dak lo anke. Anke non aphi generation ke Akanksha dolo, Nitu dolo. Kalang. Latum abang ke isi romantic flow si damlo mati di. Latum ke kaita isi romantic flow. Ke nangli vanglo, oi, porda ingsek da. Neli han koson lo la romantic lason he alun, aning kachedok, lason aning kachehang, lason alun pini lo offer dolo sitame neli abang reject dun. Lun dun hai. Lason abang lun dun hai hila. Oh. To tangte ilitum hedi puthot non recently nangli ke release halaso himeng de? Honjeng. Oh, Honjeng abang nangparju-ik tha. Honjeng abang. Oh. A track ta dolo bo? A track do, do dolo bo. Bo maya. Lasi alangli kethek ason do-o. Laso ke do-o ajoine si alangli life ta kaita busy lo. Amena ta makeup artist. Mehendi ta tokon do. Mehendi ta di. Mehendi ta isi artistic mind kalite un-e. Tema creativity nangkok pu mehendi pu logai oi oi chokchedetji mati. Dak amang doji. Kalang. A art doji. Di. Okay. Nangjuning na. Pini ke nelitum studio ke ekdom jo si rock concert si nangmandetlo. Si kopai lo nelitum ta alangliphan pini interview ke-en long ke, to tangte tangparju pon-ik na. Nangman ben ason ase heloi. Chepadi kangklo li narani. juthu longji. Raje kloklar ajo nang kataphli. Chekokji kanghon alam mo, padakri kanghon ahonjeng do. Kloklar ajo ne manai araje talo. Chekokji kanghon alam mo, padakri kanghon ahonjeng do. Kloklar ajo ne manai araje talo. Palamso kang munjinso apot nang mun chlovi nang seng nato. Ruve tasang kang malomso volori manai kataplilo jaho. Ne kai aloti ne kopai ne hingpi. Kanghon akido ne seng ne tokpi. Palamso kang munjinso apot nang mun chlovi nang seng nato. Ruve tasang kang malomso volori manai kataplilo jaho. Chekokji kanghon alam mo, padakri kanghon ahonjeng do. Kloklar ajo ne manai araje talo. Chekokji kanghon alam mo, padakri kanghon ahonjeng do. Kloklar ajo ne manai araje talo. Wow. Goosebump lo ya. Mithur program lo. Ahok lo. Di, ili Karbipi atum, jasemet nimarli atum, alanglitum non a-generation atum kethek a-quality kaprek kaprek non son son jo alangli ke. Alangli ke pu parlam ali, non hejong alangli Siang along sitame live performance det aphi. Even the, you know, penang an a-section atum ke alangliphan pinso bon pu ansi kaningje pote ko-anlo alangli la performance quality ladak le langdam. Jongsi public atum jongsi confuse pulote ladak si munthi dam nangpo, alangli ko-an a-level si keledun ma. Athema pinso marlo soma pu kematha dam ke mane ko, mane la performance unique piklo. Lasi alangliphan feedback ta feedback dolo, aphi alangli so-arlo, alang normal voice pen introduce aphi ansi alangliphan so-arlo pu kechini. Pulote ilitum Karbipi aphan ke, Karbi akhei aphan ke isi nong melo. Lasi alangli normal alun kelun sitame jo. Hini album ta pura rocking lo. I know anuttin youngster ta arjuno pu bang ave. Feedback to ke ekdam kaita full swing lo. Even laso alun, laso second album alangliphan nelitum sitame kaita isi kemunthi do. Mentu si alangli laso second album klangpo ma, klangpo ma. Anke aphi klangthulo. Anke nelitum hem si sitame alangli alun ke arjupik. Lasi labangso lyrics ke komatlo tok ik ke? Labang ketok ke Jerdat Engleng. Oh. Oh, hala phot camera. Kalang. Acha, acha. A-tune ta lasi, oh. Pini lo ni. Oh, alangli ta lun ta toktok ma? Toktok. Jerdat, he is the videography di. Oh. Lasi. Alangli keni abong mati. Mo kene hala. Koson. Pimeng de? Amen koson. Akleng mang he. Koson neli achini eh. Acha. Hala ta isi cameraman lo mati latum ke. Lason bo. Lata cameraman bo. Mala, koson ni? Laso Jerdat bang kali ma. Dak Rongtheang ni. Acha, acha, acha. Alangli si laso alun ke lyrics ke ketok lo. Te tune ke ko, mala ke? A-tune ta lama lo kiri. Oh, wow. Labang ke koson lo nangli karjulong pen nangli lun te chokji ma pu isi doubt do ma, mate chok ne lunpo pu yan ma? Doubt do, Asap hedi mane alun abang ne lunver jat abang kalidet nang nang, acha. Asapso ke do setame aphi lun-et record-et aphi bai si charju mesen. Oh. Acha. Ante kosonlo, dak after publicly release det aphi kosonlo family atum, friend circle atum pilo nang pu? Arjumelo pulo. Hem atum ta pulo, family atum ta pulo. Arjumesenlo. Acha, ante ilitum, apart from singing di, apart from your rock band and all, hobbies ke mo pen ilitum chethanlo la, komen putula keselam. Putula selam. Apart from laso ahormu pen, apart kopi pilo ning dok ke hobbies along ke, life along include, like traveling? Traveling. La ning dokde ma? An ning dokde. Traveling. La non band pen la dunbom si traveling ikut. Oh, mane bedroom si nangli pirthe le he? Oh. La hem abang ke la arnivang ta la dol keroi, lasonlo. Oh, ta mane nangli ke ante lason po bo, homesick abang doverji bo. Oh, te hostel dode man, dode, aphrang mena? Dode. Laso experience abang mena pulo. Okay, okay. Anke la, lalo te anke pilo hobbies along include ke? Ketun kedang ning dok ma? Ketun kedang. Acha, kangmoi kalang dang nangtun thek ma? Tun thek. Oh, wow. Anke la kosonlo, phak-ok ke varieties tun thek ma? Phak-ok, kangmoi tun thek. Kosonlo, hem tunlo te sabra abang ti dong pine pu complain ave bo? Pupe, ahut pen pupu iti dong iti. Hem nanglitum korte angbong ma lo ke selet nai ke? Ni. Obviously. Kethurdet nai ma lo korte angbong? Ni lo. Oh! Ante brush kechingthi selet ke? Sop ta chingthi lap. Lang brush chinglu, abang ke. Lang chinglu selet nai ma lo? Chinglu lap sop ta. Chinglu selet. Ante nangtum ke kosonlo, mane hobbies chingli thoi ma? Mane apart from your, mane, la ne te atum pen, te atum pen he. Character mane dhorok ning ithi menmen. Son. Sop ta. Sop ta belek di? Sop ta belek. Oh. Aning ante ke latum ke nana lo kechidun nga character ke apo nan ma pai lo? Akleng abang ke neli pai. Anat. Anat. Acha, pai abang ke kosonlo, cool minded ajan ma? Cool ja. Oh. Samjin. Apo abang si sapo. Ma, ahut pen. Short temper hoi di apo abang. Ahut pen. Oh, acha, acha. Oh. Ante apo atum ke korte abang ko-an ma? Apo atum rong kedo inut. Pinso abang kethom. Lapen arloso abang ke Diphu rong kedo banghini. Anke Diphu kedo banghini bangphli. Ne aphi aphu dolang ma? Avelo. Te aphi aphan chetheklong lang ma? Chetheklong lang, nephi aphan abang chetheklong lang. Aphu aphan ke? Nephu aphan abang chetheklong lelo. Oh. La neli pai atum mathu abang pute chetheklong lang. Oh, acha, acha. Oh, acha, acha. Oh, kosonlo halatum ke? Kangrong alam, chini nangpupu ma, sarpi atum? Chinine lang. Latum ke nelitum chini ta bihek lang. Oh. Laso de ingrong dun de lang. Oh. Ante la, lahai non son son la Arveng, anke la non son pamuhet nangli kelun. Lahai ke komatlo ante produce ke? Lahai alun. Na, nangtum a-band pen tong kali. Kali ma lake extra pu? Extra. Acha, komatlo band pen lake? Abang ke la, band pen band isi akin isi dovetlo, san la abang nangli personal ma? La Jirdat Ingleng, neli alang, alangli si. Alangli lo. Acha, acha. Latum si pen lo. La Honjeng abang ke la Jirdat Ingleng si anvet otvet. Labang pute. Ante non pine 2025 ko pine new release ji ason do ma nangli personal abang si? Oh, la. Nangkarjulo. Oh, mane neli, rat aphan pine than ingtung ma Karbi Anglong Live kelang rat ma? Neli, coming soon pu ya. Original abang, labang neli inutvet abang, labang pine non pine bomlo. Process bomlo, apot abang process bomlo di. Process bomlo. Acha. Anke la band pen abang ke dolo la alun non pine record bomlo. Non lom pine record bomlo, anke la official pen lapusi pine phitpo. Oh, latum. Hala dak abang ke komatlo nangliphan guide ke mane, who is the main writer? Writer la songwriter abang ke hedi. La ke pine Bordili la bassist abang si. Acha, la alun ke acha. Tok tok. The tune ke? Tune sob lo lake. Oh, acha, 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 acha. Oh, oh. It will based on kosonlo, pine do ma, concept do ma? Concept do la politics. Okay. Oh, la support do. Anpar ke la kosonlo pu la Arnam. Acha. Thunder, God of Thunder. Oh, acha. Lahai do. Politics pulote, neli non ta laso experience along. Ilitum la Varklung release det aphi ke, Penang an rat atum isi feedback long. Kalang. Da lapuson a vocal, lapuson a music, lapuson isi international a standard damjui. Damjui. De. And after that, isi alangli politics alun alun ti. ASDC ke lason, CPIML lason. Laso aphi ke monit atum sabo aning kedok di, isi chepaklang theklong. Pulote nangliphan ta la politics alun lun pulote pini. Neli ke lahai ahin abang ke pudamde di la pirthe. Oh, acha, pirthe along acha. Lain la corruption. Dak, lahai, dak lahai jongjong aphan, oh, pudamde bo. Pudamde. Oh. Papudamde mana. Papudamde. Oh. Acha, acha. Oh, oh. Te labang ke koson 2025 angbong tong Laso angbong si paklangdetpo. Paklangdetpo di. Ante kosonlo, only MP3 tong padamvetji ma with video album? Shooting ta dun? Video album pen pura padam lapu album. Acha, si. La artist atum ke kaprek doji ma, ma nangtum mat? Nelitum matlo. Acha. Artist kaprek koson ne labang. Chingvai avelang. Chingvai avelang. Oh, kante kosonlo, mane pen maximum neli a-band thengdun longlong. Even akethe a-band, international lang nama. Di, international a-band atum angbong ta, mane ningkan pho throk aphi ke dopo. Aphi ave. Piju, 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 mane band members angbong. Lam, kachi-un-e, pini criticize, pini lason, pini di corruption daho, pini sonpong ke chekak chek, chekak chet, puga aphi ke inutvet tot long di. Lasi non amat ke koson nangtum a-band ke? Non mane It's not an easy task, no? Thangthe sopta chemesen, sopta lapu pini lo chethan pon bompo, lason chokche, lason pini pusitame pot non ke thangthe lang. Te band angbong ke cool nai ma lo? Who's the coolest guy? Ke cool nai ke manager tak, manager tak. Mane anuttin chebong ding han ke chevar ta inut bang dodun joi ti pu ya. Dodun joi ti neli bang ke dodun joi ti neli ke nahok tam pini ande. Sopta lo. Nangli bang ke flow dun lok lo lang roi son, lang son. Dun lok lo neli bang. Na, na, pon ling nang dun. Headache anun dele, tension anun dele. Nang call lote nang dunpo. Acha. Sopta chemesen sansai dele, manang ko ke. Ante costume ke kosonlo, la mena tong chiri nai ma group pen nang pidet titi. Costume la manager lo, ajat ta manager lo, sitame la ingvai pahen itum bang sopta chongvaipo, la band atum aphan ta lapu paklangpo, kosonsi meji ma pu lason hedi, ingpar ke ne bang paroi, cheparoi ompo. Oh. Dress bang he, costume bang. Acha. Ante nangliphan ke kangrong alam ta penang an kachethang lasi. Sapu ingrong ik chen na. Ingrong ik lo. To sapu please. Vang nak pu studio lo. Nelitum ta interview en nak pu. Jongsi kangrong mang ave pulote. Oh, track do ikpo ma ave. Track do ni. Oh, to masa pu ta chok. Oh. Itu camera bang chingang hen delo te chok. Track do ni ave ni. Oh, to lain na. Lalo, pini alangli pen chingki chethan pado ahut sitame nelitum rehearsal avepin pen alangli menmen, 10, 5 minutes angbong alangli kevang di lamso kali. Maximum so-arlo atum aphan nelitum interview kehang, nelitum sung ikpik. Nini thom aphrang advance than koi nangji. Mekam piri ta ave lang ho, nonsi chiri lok lang pu pen chenglok. Kopilo kaningjepo pen chenglok. Mane nervousness abang si pathe-upo, abilun abang pangkang pung titi. Ta alangliphan ke nelitum only 5 minutes angbong call lo. Kevang lo dei pu bang bang phit. Tebok, tebok he. Tebok, tebok he. So maximum atum so-arlo atum abang ke laso ahormu abang menmen. Chepa, chepa, bosan lo po? Mane tong thekthe, tong thekthe, lalo. But you are a different, unique piece. To tangte, ingrong ingrong. Alun. All the best. All the best. Thank you. Camera inghang hei bola ho, cameraman. Stage along kelun pen hedi prekchak lang mati po. Oh. Sound pik le. Cheng pen de. If there was a single day I could live, single breath I could take, I trade all the others away. The blood on the wall, so you might as well just admit it. And bleach out the stains, commit to forgetting sight. You bastards of empty and blank. Then we feed the single, pathetic trace of days. Smoother another failure. Lay this to rest, control yourself. You bastards alone, destroy yourself. Say who gives a, absolve yourself. You bastards alone, destroy yourself. Thank you. Oh, paya. Camera inghang ring lo ma. Hok lo. Ilitum ke di normally bang stage along performance ilitum ke karjudun long di, achar pen. Pulote ilitum laso lahai alun. Sane neli dung kangni pensi nangkelun pu bang men men neli ta trick thujok lo. Ahok, kali alangli laso unique kedo kok ajoine si pini Siang along sitame Arunachal along alang live performance ahut audience atum pen kaningje abang ke whether she is a boy or a girl. Laso confusion abang dokok lo, laso ase ajoine si, laso ase unique pik. Lapen it's a wonderful, mane God gifted lo alangliphan ke. Ilitum penang an alam chingkilo di. Tangte nangli youth atum aphan di, non ilitum a youth atum aphi ong lifestyle abang change pi kan lo. Kalang. Aphrang ke nelitum a generation alam chethanpo. Nelitum a generation abang ke so-arlo lehong damji pusitame klengdun klengsarpo atum aphan pachini nangji. Kalang. Ha mame arong ari osomar aphan chingki dam nangji ta klengdun klengsarpo pen chingki nangji. Pen isi discipline pensi life rong sitame di. Riso ejang atum sitame damvet, klemvet, dovet, lasonsi ilitum thekponlong. Ta non a-ove kimi atum abang ke thekjam, rejam, chokjam, majok alam ta arjung tungte. Pen ako api apo atum aphan isi respect avedet ason di, elders atum aphan kethe, mane thek muchot ri muchot atum aphan ke isi respect pin. Kalang. So respect ta chipi thek Respect ta pinangji. Lapen na civic sense abang durepik anson sen neli theklo. Non ason bang ahem a-gate lo pulote nangli gate ingpulo. Lut ke lut chokpo ta laso gate ke nangli chingkir kang nangji mati. Kalang. Pen hormu non ason lang abong. Nangli gari motor pen dambompo laso lang abong warpon ke polythene ta dak ma chopo chips ta war kangphit. So civic sense abang ta ilitum along durepik asonsi theklo. Si laso generation aphan nangli ahin pen pilo strong message pi ingtung. Lalo parents, family. Latum alam ta charju nangji. Obviously. Kalang charju nang. Non along atum ke aning hang aling si klemjam, damjam. Lalo la charju nangpo, lapen keporhi ahin ta thek nangpo, neli ke thek-o-e sitame. Lalo keporhi ahin, hobbies, lalo la a-dream hedi kopi ma latum kacheplang tung la, lo porhi la thek rat ning pupe sitame thek thek nangpo sitame la aning kehang a-dream sa do hula ta chepa success. Ansi hedi a-dream he fulfill po. Lalo la neli ta la metal. Metal laso la death metal hai alun ba ning hang, oh, laso pen ne dream lo je stage along perform dam long asonte. Laso ani non ta ne dream success lo teng lo. Oh. La ta isi lo mane a-dream abang hedi. Laso ahin ta che-focus nangji. Ma pusi neli matha he. Lapen keporhi ahin ta thek nangpo lapen family lahai ahin ta lo respect chipi nangpo. Monit aphan ta lo la akethe pupe, kebi pupe. Exactly. La ta respect chipi nang. Lapen la aketer hormu hai kevar. La ta neli abang ke la travel kori te hedi, arong kasapha ong ong pa he. Oh. Kecho hormu la pon sitame hedi la bag along si chethap lapu ne abang ke bag war hai helo. Oh, very good. War hai hela hem along ansi hedi chevar var dak hem. Wow, very good. Set an example. Dak Diphu ta non ne sapha lo. Okay. Sapha lo mati di la Oh, rasta exactly, tovar exactly, hai tovar, oh. Sapha lo. Lahai along ta ekta hormu theklonglo te chelangno dak. La keter la plastic lahai theklongpop ta chelangno dak ti mati lasi ading, lason ba ning dokde lapen Acha. Lasi la ne abang ke bojar le dam sitame kecho hormu hai sitame di la chips hai sitame he. Lahai ta neli ke hadak var hai he. Oh. Hai phe, mane kachelang he prek-o titi. Lasi lahai apot abang he bag along chethap lappo. Hem chevanpo, daksi me kethor thor. Oh. Very good. La ahok lo. Laso ahormu abang anuttin ta kematha pon, kachikir lapon, akenangsot, athema lake nangli longri. Di, nangli hem. Kalang. Nahok le dam ta nangli hem lo. Nangli Bokolia asor pusitame Diphu le vang ta nangli ke Diphu ta nangli hem lo. Athema lake nangli longri, di, nangli adim. Ako ilitum le chepangthirthe, ilitum le example chipi ponpe, ilitum le matha ponpe, pulote. Mo nangkeleji lang apor ahut. Mo ilitum kesung si theklongji, pijo pijo pen hedi non ta pu parlam li itum ke, ilitum ke arnivang si bojar damji. Kalang. Kedam angko ke nangli ri angseji. Kevang ahut ke nangli something na something you'll bring na. Lake polythene neli non polythene, helang ilitum polythene paklang tha. Paklang tha. Non nelitum laso polythene vanlo. Laso polythene vanlo pulote laso polythene ke thuthelo mati. Thuthelo. 1000 years ke thuthelo. Thuthelo. Pulote laso me kekailo pulote laso angnim, me le kai chok laso angnim. Do. Ko-an one di. Lasi, laso ahormu ke un-an ke di, we should avoid. Un-an ke hem keponpedetji aphansi ilitum bor-i nangji. Lapen lahai ahormu var joje de nangji. Athema lahai ke longle along chipiplo pulote lake 1000 years to dopo anke lake fertilizer manmedetpo. Pijo pijo ke ilitum Karbi along, Karbi Anglong alongle ke pijo pijo pen mo ke plastic zone cheplangdetpo. Di? Kalang. Lalo. Lasi alangliphan sitame choro parlo, alangli nahok le dam pusitame, either alangli ice cream le cho, chips le cho pusitame lahai ahormu dustbin vatap te, hedi, alangli ke dustbin chiri vekpo, lasi varji. Yeah. So dustbin a meaning, itum dustbin aphan ta respect chipi nangji. Di? Lalo. Lasi nangli kai alam ilitum penang an chingki chethanlo. Lasi kejutsi nangli di, life along mane apart from nangli ke professional ke nangli manelo. Sitame isi dodo ma di, kopine ason ba klem ingtung like, voreng anghoi punon, ba contract klem ingtung ba kopine ason belek a dream dolang ma nangli? Kalang lo la business ke momentum ni ke chilut chok athek. Acha, acha. Labang pute lasi klem klemtung job abang hedi. Oh. Job abang klemtung labang ke. Alam bai non ben pen le dam pusitame mo manager do-i nya veni mo chipu-ik the. Oh. Anke labang poisa, la tangka abang kedo nangsot kachirungji aphan ta. Oh. La business pen la non ne dol kejor, lahai make up, lahai kuridun sitame, a season chot mati la make up ta. Anparke la dol ta vangvang sitame dopikpik ke kali, order ke do ta kali lapu si vang ahut pen vang, vangve. Lapen lo ke rengre mati di. Oh. Lasi, lang la job abang. Labang pute ar ido. Ari. Te interview pidunlo ma? Neli pidunde pin la. Oh. Pidunde pin la. Te la interview kepiji aphan, nangli documents mokha che collect. Oh. Labang pute. Te nelitum, sitame non abang ke la lun nathu abang si hedi. Besi pura focus lang neli abang. Oh. Sitame isi apor ahut pute la apor, tamo labang lo. Try dunji. Kalang la. Oh. Job abang try dunji. Oh. Te nangli band aphan nangli pilo, mane ning aklong pen pilo ningje kangtung to all the members, your band specially. Neli band atum. Aphan. Aphan. Personally, pilo ning aklong pen puji. La neli band atum aphan ning chingsam-o alam abang ke latum si nephan nangke-guide pon. Okay. Nangke-guide pon kosonsi stage along hadak pen nangjima, kosonsi ke-act nangjima, alun hai nangkethan, ajat ta latum si nangkethan. Oh, oh. Amat hedi ning chingsampik lapen la manager ta nangrap-o, sob band members an ta nangrappik, lasi chorupik latum aphan. Oh. Thank you so much. Sob pen ya members an ta. Oh. Anke nangliphan pirthe. Pirthe nangkepajui pon. Oh. Damlongle pin adim ta nangpini damlonglo. Monit atum pen chepachini longlo. Oh. Ante, pai pu atum aphan ke pilo puji, pen nangli sibling atum aphan pilo puji. Ning aklong pen. Ning aklong pen, neli nelitum a-platform pen. Neli po, neli pai atum aphan ta chorolo. Oh. Je nang support dun. Metel alun. Lata. Kangrong. Band lo kangrong dun. Oh, la nang support dun apot lapen family sob ta support pik. Netum family an ta support pik. Nang chihok dun o. Acha. Lahai dun. Lason lote ajahak atum aphan ke lason alun lapu pupo pini o-edet titi mati di lasi. Ne family abang, netum family, netum parents, ne sisters, ne te atum an ta nephan support pik, neli le dun tungte pusitame, latum abang si dunnoi. Oh. Juidun ta juidun longpo. Mo haidun lote Ansose si mepo pupa hedi. Lasi nete, nepo, ne family, ne pai atum aphan ta ning chingsampik. Thank you. Oh. Alangli ke straightforward. Ningje lote ningjedetpo. Ningjedetpo. Lasi. Pachumi ulik. Alangli arje ta isi unique do. Alangli ke si look like lang Naga. Naga ta chinhoiji lapu alangli ke. Di? La nechu color chepi ta la Siang kedam si di. Kachepilo ma first ke black color si do. Nechu kai pen lo normal la achu lo sitame laso ahut abang ke achicho difference mane paklang un chaji pu ma si achu abang pura green si chemanai ma non ma color laso faded le. Oh, faded lo. Ama ke ama laso si yellow, yellow hing green hing dokok lo. Oh, lake koson lo laso color ke, online ma mate? Kali Diphu si na. Oh, Diphu. Diphu. Oh, penang an atum abang chethan than, color klem ulo pulote achu aphi ke chingjuidet titi mate achu chinghangdet. Kalang chinghangdet. Henon dak titi labang hedi. Solo. Chipi-o nangne lasi. Chipi-o nang. Chipi-o nangne. La non color abang non chipilo ne ta. Non chipipelo. La la. Ilitum penang an alam chingki chethanlo, alangli akai lamu, alangli lo charli, alangli rong, alangli sarpi sarbura men pen chenglo. Alangli college kedun, alangli rock band a-journey pen chenglo. Penang an ajak tomo sitame ilitum chingki chethanlo. Lasi alangliphan, itum Karbi Anglong Live ahin pen alanglitum Hanse ahemtun mate anokhum do-an aphan sitame ansose phumen phulok achethe pading lonang, alanglitum sok sang rantik ansose pangcho lonang, bari bithung ansose pangcho lonang. Lapen ilitum ajirmin, alangli ke, she's very unique, ilitum ke pudam mate koila angbong diamond. Mate Karbi akhei angbong ke alangli ta share lo. Ilitum man pen chipivek nangji, ilitum support dunvek nangji. Ilitum asong jir ke, she is the first woman from our Karbi society. Di alangli inut so-arlo solo performance ke band pen award kelongdun lamso kali. Lasi ansose international level anta dun nangji. Oh, kedun unji aphan. Di? Dun tangtang lote. Oh. Dun nangpo aphan. London punon di nahok pusama, oh, keli dun thekji aphan. Netum aranam ansose di ahirjume pajirdunlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira labangso ajai mek ington pon-ik nang. Tangte kardom.